Usai turun hujan, waspada juga dengan kawanan laron yang seringkali mengerubungi cahaya mobil ataupun lampu jalanan. Di Mojokerto, saking banyaknya koloni laron, jarak pandang terganggu hingga membuat motor jatuh dan juga kontainer slip ban akibat licin. Permukaan jalan yang tertutup ini bukan karena salju, namun laron. Kawanan laron memenuhi jembatan Sungai Porong penghubung Kabupaten Sidoarjo Mojokerto Jawa Timur Kamis malam. Jarak pandang pengendara terganggu. Ada pengendara motor yang sampai jatuh. Ada yang kesulitan melintas. Hingga ada juga yang mengalami slip ban karena jalan yang menjadi licin. Warga sekitar pun turun ke jalan untuk membantu pengendara agar melintas dengan berhati-hati. Kawanan laron memang kerap memenuhi jalan-jalan utama usai turun hujan. Diak Eko Purwoto melaporkan dari Mojokerto, Jawa Timur.